imali zethu nje mina kuthiwa azazi ukuthi ishonephi kodwa baba la bakhonelele khona nomthebe wesizwe mhlawumbe yoba impendulo ikho konke kodwa bezitha sikhalisa indlunkulu yonke labezitha nabafowethu bonke sihlanganise ukuba sizokhalela sikhale ngamabhuqa ezitho sizame ukuthi nakuba kunje kodwa asilinganise izigodlo zikangangezwelanga indlu nendlu iguqa njengoba izigodlo zikabayeke ziyisithupha nathi sizameke siyindima yokuciko ukuthi ukufundiswa ngobaba endlunkulu asifike esikuphethe silinganise izigodlo yilokho esikwenzile indaba zethu nabesilo awesiphakamisa ukuthokoza ngoba lowo mqondo wesizwe umqondo omuhle ukuthi nithi manje izinto kube nohlelo enihlelayo sibukela njengoba lunjalo lo hlelo sizoncoma endlunkulweni abantwana bonke siyoncoma nakukhona kwaphindangeni ukuthi amasiko kuyanithetha izinto ezikanje ndakuza izofaka nga-14 abanye bawuhlala ngaphandle abanye bangene abang-14 bayawuphuma kuphinde khona abanye uma bephuma ulingeni induku zenu uma selisuka lapho selifaka la emfaka khona noma ngayizeka phansi lapha noma ngabuya emvothamo izifake ezitolo bese ngibuya ngingena ngaphandle kukini isicela lokho